Hello guys, bahai tongmai noro khaklayo kaham no tongna ke tabuk ke sari jora ang papa bai kitsa cheklai tongo ke bini bai ke ango pora hin sui tong kitsa akung de chalak kok sadi din tabuk ke oh papa papa tak bunila kan nasi tumla papa gidun gidun sari kaham hena uzutan lam sogan blogo ge tabung sanjani tongado ge apse mama hanadi bunisimi jalomon tamti por miya nisimi jalomon egrol jala hnai ei kono handi ge thaising ko sang video rok edit khai upload khai payo sida amusi buskal la jakha saisila koi kha ge tabung bi mane thujak na bin nana mari tongo actually singdini no kotha dongmani ge mama ni school 12 tarik khulongma dongmani 17 tarik khulosne gabon babe bin papa bo sala samne dong phaisi dingka bele tung jara saungka ba tini khebini boyrok na hakar paikha bin babe school thangai gai bani singtin no thangni ata te khana suni rok thanai gai tabuk snam begina ke orang moida sabigi paikhang ke mano srapsa kholobi tonnai log logi khlaya gasani pias te sosoro ranai Inke ang tawa box heri khang ke tawa sakani je kosong kosong kagi tong hambagi somti samtangai tong ha tabuk inke ang oro tokri sinai Ke egro ledi nongai tongkha ga tabu sosa piaz ri kha ga tabu sos ki jare nai mo sos ta mangka ose ongkhorlia ose no bandang ma haising dong ge maman bagai egro ledi kha ga tabu pona rei sina kolom thanga pora pakha pora si pora nai ga tabu egro maman rei gena 네. 고tung. Mo tolan du dikai. Ni na sana ka. Amo ken sare amo tuita. Amo tuita amo sama. Kemudian ya kamu kai tokli kak thang pulani. Ada tokli beri serat kamu kau tahu. Mau roti kai siap sana lah. Ada sana ka. Erul sana. Betul ka? Nah sana. Masari mah mau thok gogre. Roti. Kabe. Mishan namui motor. Hah? Chen cabe aku tak, cennya tin basak lagi. Tin masuk kan? Tak sih kena orang sela. Tin masuk kan ada cok ni mulai je. Tin mas, tin. Itu macam dia. Sao sama susah. Kita ni, nak. Cabe ya. Cabe aku. Mana? Guna? Mana? Dia kaget, burger. Sebelah. Yang mau tu apa? Ini baca mana bah? Ini egg roll tu thok kisah sebentar ni lah no. Hengke mi horang te vlog no continue khlai malia ge tabuk fungai site se vlog start khayo ge tabuk ge ma thaichuk khangna nai dongo na chikon no thaichuk mu hikja songsana hanai tangke yango mi papa khimani ge mori somjak mana tabuk sugna hingke ang tuya kon paikha ga tabuk ni mono thaisuk no mokri songsinai
Hingke ang tam orinai nongno phunukano badam kisa rinai hingke tei rinai kwtui kisisa kwtui riya phanango haifano kisa rinai hingke oro tongo kishmis hingke aboni hingke ang misiui tonikha. Thaisuknai helebi ang box sai porikha hingke kutugui bo tongkha tabuk moni bisi tongkha thaisuk kaito hingke tabuk oro som kisa rinai hingke swtui bo kisa rinai belai phursa o swtui riyakha aboni bagui swtui kisisa ririkha hingke jesa oro kormo asuk kormoya hingke tarpore khe tam khaikha mon dal kunimani bai kisa kuni bisi ka tam thaisukno kepekna bagui tabuk ang oro ririnai tini chini asuk belai kwbang bo riya hingke bisi kwbang rikha hingke bo belai tui siui thango hingke belai tui khe hingke bo thogya mwkhisi hingke bo kisa khaina bo nang heda hingke ririkhe kho hingke jang oro kwtui tonmani hingke kwtui bo kisa risinai kwtui riya phano chugudo hingke phano riwi sai nai sinai ta yang normally songpro hingke ang kwtui rok rijai gaya hingke phano tabuk rinai khe ta riya phano chugu norok riya phano song chainai mano riyang hingke ma bajar khlai tongo songnai alu tei dal bo kom khai songnai hingke ma khe songna nai tong hingke ang khai yango mukhui song tongkha. Tabuk khe risinai badam hingke badam hingke kepek khailia kisa mane kisa gura khaikha ta belai kepek hingke bo thogya kisa badam ma war khe sisa puro andake thogo badam ririkha hingke mo ribekhina ang karinai kari sombaj risinai yango hingke ma songna nai tongkha mosla bajiui tongkha hingke ang khai oro mukhui no sombaj risinai hingke je ang kochok tonmani kismis abono thogo ririkha hingke amoni pore paspuron bo kisisa rinai hingke amoni rina swka kismis no kaham khe kisa bajiui sinai hingke baji phano asuk khamnai jat khai to bajiya khamkha hingke thogya wngui thangjaknai hingke amoni bagui kisa saksi hingke ang oro gori risinai paspuron kisisa ririnai bisi kwbang riya kichano rinai hingke amoni ribai kisisa yok hingke tarpore khai ang ani je mukhui mane thaisuk rukjak tongmani abono riwi risinai ribai paikha hingke srapsa kutugri tongnai srapsa kutukha hingke mane tikisa gono khaikha hingke thognai aboni bagui ribai karaio srapsa kutugri tongnai kutugri tesa bego loklai sisinai da kutugra thungani mukhui hingke yang ma dalo ririkha tei alu bai arina tongkhamuyo yango ma hingke moyo alu riwi tongkha hingke ani mukhui bo moni paikha hingke ang je taste khaimani mukhui khe to thoka thaisuk mukhui no thogo hingke norok khai butike songwisa ano comment khe sadi hingke ang song haike bo songwai chanai ri thogo tei haike bo hingke taban papa tam khai tong kisa nai nai ko songya kan phaikha hingke mani simi muna tongsio nge yang ani papa hingke thajak kuthoi dong Nabi kanin phone phone mana mokol phuli phega mokai skap phone mana